Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ хъӕбатырдзинадӕй номхӕссӕн фесты фӕлтӕртӕн, президент схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты. Нӕ хӕстонты фарсмӕ балӕууын, сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ райстой радон гуманитарон ӕххуыс. Загътой йын фӕстаг хӕрзбон, Иры дзыллӕ йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодта Украинӕйы фӕмардуӕвӕг Тедеты Владикы. 34 азы размӕ уыдон равдыстой ӕнӕбасӕтгӕ тых ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинадӕй номхӕссӕн фесты фӕлтӕртӕн. Уыдон ӕрлӕууыдысты знаджы ныхмӕ ӕмӕ бахъахъхъӕдтой сӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ адӕмы. Уыцы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты абон схорзӕхджын кодта президент Гаглойты Алан. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстон райсом банысан кӕндзӕн историон бон, уый ссис нӕ историйы ног дуджы райдиан, банысан кодта Гаглойты Алан. 34 азы размӕ ацы бон удгас уартӕй чи слӕууыд ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ национ ӕмбарынад бахъахъхъӕныны сӕрыл чи ӕрбаиу, уыдон схорзӕхджын кӕныны церемонийы. Фыццаджыдӕр нӕ фӕнды зӕгъын абон Ирыстоны зӕххыл Уастырджи бындӕсӕй Уастырджи куыд-иу. Мӕ фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ Ирыстоны адӕм сӕхи Уастырджийӕн фӕдзӕхстой. Мӕ алкӕй дӕр йӕ хорзӕх уынынц уым. Стыр бӕрӕгбон у, 34 азы размӕ Ирыстоны адӕм, Ирыстоны хъӕбатыртӕ науӕд историйӕ знагы ныхмӕ лӕудысты. Мӕхи райдыдта Ирыстоны адӕмӕн сӕ тох знагы ныхмӕ. Кӕд сӕм мигӕнӕн нӕ уыди, уӕддӕр сӕм ныфс, хъару уыйас разындис мӕ уый ӕппӕт адӕмы размӕ саудӕр лӕппуйӕ уыл слӕууыдысты. Мӕстӕй семӕ ӕрбаиу сты Ирыстоны адӕм. Ирон адӕмы бавзарын цы зындзинӕдтӕ бахъуыд, уыдонмӕ нӕ кӕсгӕ мах аразӕм хӕдбар паддзахад. Ӕгӕрон бузныг стӕм сымахӕй алкӕмӕй дӕр, банысан кодта президент, истори чи сарӕзта, уыдон раз раныхас кӕнгӕ. Сӕ ныхас рӕстырдӕм хъуыдыйы фӕдыл цыди, уӕддӕр сӕ хъуыды ссыди алчидӕр тынг дзӕбӕх зоны, тынг дзӕбӕх ӕмбары. Уыцы бонӕй фӕстӕмӕ бирӕ фыдбылыз, бирӕ рыст баййӕфтой Ирыстоны адӕм, бирӕ лӕппутӕджы фӕхъуыдис. Фӕлӕ сӕ хӕдбардзинадмӕ цыдыстӕм, схӕдбардзинад Ирыстоны адӕмӕн сӕ къухы бафтыдис. Бакастӕуыд президенты фыццаг барамынд, уымӕ гӕсгӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсар равдисыны тыххӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Джиоты Владик, Ирыстоны хъӕбатыр хӕстонтӕй сӕ иу. Уый иунӕгӕй аккаг ныхкъуырд лӕвӕрдта гуырдзиаг агрессортӕн, не знӕгты размӕбырстӕн. Хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд хъӕбатыры бинонтӕн. Указ президента Республики Южная Осетия. За мужество и героизм, проявленные при защите Отечества, наградить орденом Уацамонга Джоева Владислава Сослановича посмертно. Осмочудомӕччӕгӕн чи нӕ фехъуыста, ахӕм адӕймаг дзы ныссарӕн. Мӕ бӕргӕ удгас койт мӕ ныффадат кой, цӕмӕй нӕй йӕ риуыл бакӕна. Фӕлӕ Ирыстоны тыххӕй йӕ цард радта. Абон Ирыстоны ӕвзонг фӕлтӕр рӕзы. Мӕ кӕд йӕхӕдӕг нал уыны, уӕддӕр йӕ хъуыддаг не лӕууыдис. Се фсымӕртимӕ тох кодта, се фсымӕртӕ сӕ хъуыддаг дарддӕр кӕронмӕ бакодтой. Сымахӕн та стыр бузныг. Хуыцау уын тых раттӕд, ӕнӕниздзинад уын раттӕд, фыдгӕнӕн йӕ Паддзахадон хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыд тыхон структурӕты минӕвӕрттӕн, афтӕ ма ӕндӕр ведомствоты кусджытӕн дӕр, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд бахастой республикӕйы закъонад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Хорзӕхджын чи рцыд, уыдоны хсӕн сты, 90 азы конфликты бынатӕй адӕмы эвакуаци чи кодта, уыдон дӕр. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ ӕфсӕддон ӕмӕ ӕмбӕстагон хӕс ӕххӕст кӕнынмӕ цӕттӕ чи у, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Плиты Яна, Коцты Аидӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Хъайтартӕ нӕ мӕлынц. Кӕд абон хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм йе нусон бынатмӕ фӕндараст кодтой ӕвзонг лӕппу Тедеты Владикы, уӕддӕр йӕ ном цӕргӕйӕ баззайдзӕнис, чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты. Уый хъӕбатырӕй фӕмард Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕмӕ йын абон фӕстаг хӕрзбон загъта Иры дзыллӕ. Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы тохы быдыры фӕмард ноджыдӕр ма нӕ иу ӕмбӕстаг, цыппӕрӕм уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнӕг Тедеты Владик. Уый абон афӕндараст кодтой йӕ фӕстаг фӕндагыл. Дыууӕ хатты фӕцӕф уӕвгӕйӕ та-иу Владик ногӕй баздӕхт йӕ хӕстон ӕмбӕлттӕм тохы быдырмӕ. Хъайтарӕн фӕстаг хӕсбон зӕгъынмӕ ӕрбамбырд сты ӕдзард хӕстон ӕмгӕрттӕ, йӕ ӕмтохгӕнджытӕ, республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг мӕсӕллӕйы ныхӕстӕ загъта зынгхуыст хӕстоны бинонтӕ ӕмӕ хиуӕттӕн. Ӕвӕццӕгӕн, чидӕриддӕр басыд, алчидӕр дыууӕ ныхас зӕгъид, нӕ сӕ йӕ сӕ бауарзид зӕгъын, фӕлӕ ахӕм бынӕтты кӕуын хъуыры ныппадын байдаймаджы ныхас дӕр нал уайын байдайы. Мады сӕсыг куыд байдайы, хойы сӕсыг кӕрыстӕмӕй ма цымӕртӕ дӕр хиуӕттӕ уӕд фӕзын вӕййын байдайы ныхас зӕгъын дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр уый ппӕт адӕм иу хатт дӕр ма сын бузныг. Куы рбасайын байдайын, мӕ бинонты рыст иумӕ куы адих кӕнын байдайын, уӕд бинонтӕн дӕр бирӕ фенцондӕр вӕййын байдайы. Тедеты Владик хӕстон командӕгӕнӕг хъайтары бинонтӕм ӕрсидгӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Владик уыд ӕцӕг хӕстон ӕмӕ иузӕрдион ӕмгар. Иудадзыг дӕр цӕттӕ уыд цыфӕнды уавӕры дӕр ӕххуысмӕ фӕзынынмӕ ӕмӕ нӕ фарсмӕ балӕууынмӕ. Уӕлдай банысан кодта, зӕгъгӕ, Тедеты Владикы хъӕбатырдзинад алы хатт дӕр цӕвиттойнаг уыдзӕн йе мгӕрттӕ ӕмӕ йӕ хӕстон ӕмбӕлттӕн. От имени военной комендатуры Донецкой Народной Республики, от лица первой роты боевых товарищей, от лица друзей выражаем вам искренние соболезнования по поводу гибели рядового Тедеева Владика Васильевича. Владик добросовестно исполнял возложенные на него задачи, преданно служил Отечеству, следовал заветам поколений победителей, традициям. И, как другие военнослужащие, выступал гарантом безопасности нашего государства и граждан Донецкой Народной Республики. Он был хорошим, любящим сыном, мужем, воином, для меня лично хорошим верным другом. Мне будет не хватать его. Мы разделяем вашу горечь и всегда готовы поддержать вас. Покойся с миром, брат. Царство Небесное. Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ Тедеты Владик йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Ууыл цыд ӕрмӕстдӕр 34 азы. Чертхъоты Регина, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хӕлцадон продукттӕ, ӕфсӕддон уӕлӕдарӕс, медикаменттӕ. Нӕ хӕстонтӕй Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыдон та радон хатт райстой гуманитарон ӕххуыс. Ӕвзӕр боныгъӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ депутаттӕн бантыст хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕнӕкъуылымпыйӕ бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Парламенты депутатты иу къорд ацыдысты сӕрмагонд хӕстон операцийы бынатмӕ ӕмӕ ирон хӕстонтӕн аластой 6 тоннӕйы бӕрц хӕрзаудӕн ӕххуыс. Внедорожник груза ластам Запорожской областмӕ, стӕ машинӕстӕ груз знон ӕндӕр абон ӕвдӕнон кӕнынц лӕппутӕ. Хӕстонтӕн ӕппынӕдзухӕй бастдзинад ис депутаттимӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс бакӕнынц, тохы быдыры чи ис, уыдонӕн. Мӕгуырау боныгъӕд ӕмӕ ӕвзӕр фӕндӕгтӕм нӕ кӕсгӕйӕ депутаттӕн бантыст хӕрзаудӕн ӕххуыс бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Куыддӕрты сын сӕ хӕццӕ кӕнӕм бынатмӕ, сӕхи сӕхӕдӕг дӕр ма мах дӕр. Афтӕ нын абон дӕр ам стӕм нӕ цалынмӕ нӕ грузтӕ иуӕй кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕной сӕрмагонд. Аланы батальоны уым дӕр тынг хорз нас принять кодтой. Фембӕлдыстӕм, фӕныхӕстӕ кодтам семӕ, уыдонӕн дӕр лӕвӕрдта хӕстонмӕ. Иннӕтӕ та ма нӕ четвертый базар кодтой. Нам чи куыд связьмӕ рахизы, афтӕ сыл ӕмбӕлӕм. Хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕмбырд кӕныны активон хайад истой республикӕйы къухдариуӕгад, парламенты депутаттӕ, хицӕн организацитӕ ӕмӕ куыстуӕттӕ. Баконд ӕрцыд стыр финансон ӕххуыс дӕр. Уый фӕрцы самалгонд ӕрцыдысты ӕрмӕст продукттӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕфсӕддон уӕлӕдарӕс дӕр. Грузы мидӕг. Фыццаджыдӕр ис Херсонский направление лӕппутӕн нын ис, ӕм цы сфӕнд кодтой, афтӕмӕй процентӕ спальниктӕ, палаткӕтӕ, трехместный палаткӕтӕ, фонариктӕ, наушниктӕ, видите, бронежилеттӕ. Парламенты депутаттӕй дарддӕр ма акцийы хайад райстой республикӕйы цӕрджытӕ. Уыдон самал кодтой 3 тоннӕйы бӕрц нуазыны дон. Стыр ӕххуыс ма нын бакодта Алик дӕр, дон нӕ платформӕмӕ бацыд, сӕхи фӕрӕзтӕй радтой, нӕхӕдӕг дӕр ма сӕм бафтыдтам ноджы ӕмӕ раластам Пождины 6 тоннӕ бахст нӕ груз уыдысты, уыдон дӕр стыр бузныг уыдонӕн дӕр. Хуссарирыстойнаг хӕстонтӕм ма арвыстой фронты раззаг хаххыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медикаменттӕ дӕр. Депутат Гуэцерты Арсен куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ хӕстонтӕ сӕхӕдӕг бавдыстой, цы хостӕ сӕ хъӕуы, уыдон фӕдыл номхыгъд. Гуманитарон къордтӕ уымӕн уыдис хостӕ сты первый необходимый чисто красный зона кылауӕй бӕтӕ аптечкӕтӕ сӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуын бадӕнц, сӕхӕдӕг нын сӕ уыдысты. Ӕмӕ сын уыдон дӕр ӕрластам, бирӕ дзы байуӕрстам аптечкӕтӕй дӕр. Ацы хӕрзаудӕн ӕххуыс фыццаг нӕу, уымӕй размӕ дӕр ма Хуссар Ирыстоны адӕмы номӕй цалдӕр хатт ӕрвыст ӕрцыдысты хӕрзаудӕн ӕххуыстӕ. Гобозты Агуындӕ, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Южная Осетия. Помним все, помним всех. Чиныг ахӕм номимӕ рацыд мыхуыры, ӕмӕ йын абон уыд презентаци. Банысан ӕрцыд, афтӕмӕй автор Котолиты Салимӕ бакодта стыр куыст ӕмӕ чиныджы ирдӕй равдыста нӕ бӕстӕйы ног историйы ӕрцӕугӕ цауты хронологи. Презентацимӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Чиныг «Хуссар Ирыстон. Хъуыды кӕнӕм алцыдӕр, хъуыды кӕнӕм алкӕй дӕрӕн» уагъд ӕрцыд презентаци. Чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны ног историйы фӕдыл документалон ӕрмӕджытӕ. Йӕ автор Котолиты Салима ӕрдзырдта ацӕугӕ ӕнусы 80-ӕм азты кӕрон, 90-ӕм азты райдианы Хуссар Ирыстоны цы цаутӕ цыд, уыдон фӕдыл, кӕцыты фӕдыл ӕнӕмӕнгӕй дӕр бакӕнын хъӕуы историон хронологион куыст. События, развернувшиеся в Южной Осетии в конце 80-х, начало 90-х годов прошлого века, привели к повышенной востребованности работ, выполненных в историко-хронологическом жанре. Впрочем, иначе и быть не могло. Потребовались усилия по собиранию, систематизации и анализу любого материала, который касался событий действительности. Авторы бахъуыд стыр куыст бакӕнын, уӕды рӕстӕджы цы цаутӕ ӕрцыд, уыдонӕй алкӕй фӕдыл дӕр ӕрмӕг ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ сӕ систематизацийы фӕдыл. Ӕмбӕрстгонд у, бахынцын кӕй хъӕуы ӕппӕт дӕр, суанг чысыл информацийы онг дӕр, кӕцытӕ хауынц ӕппӕт ирон адӕмы цард цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдонмӕ, банысан кодтой раныхасгӕнджытӕ. Не признан геноцид осетинского народа в так называемой Грузинской Демократической Республике. И вот теперь, более чем 100 лет назад, после этой национальной трагедии, приходится добиваться справедливости. Поэтому, считает она, о событиях, которые развернулись в Южной Осетии вокруг нее с 1989 года, нам крайне необходимы все имеющие документы, что каждый из них занимает свое особое место в нашей новейшей истории. Котолиты Салима йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, документалон ӕрмӕджытӕ ӕмбырд кӕнын райдыдта 1988-ӕм азӕй, Хуссар Ирыстоны национ сӕрибаргӕнӕн змӕлд куы райдыдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Уый фӕзынд, Гуырдзыстоны радикалон нацизм кӕй райдыдта, уый фӕстиуӕгӕн ӕмӕ фӕтынгдӕр 80-ӕм азы кӕрон, Советон Цӕдис куы фехӕлд, уыцы рӕстӕджы. Я помню, как она собирала эти документы. Она приходила и ко мне тоже, будучи министром информации, печати, постоянно была в нашем министерстве, постоянно. За все время, вот первый период конфликта, у нас побывало более 1800 корреспондентов с 56 стран мира. Чиныгмӕ сӕйраджыдӕр хаст ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны ног историйы фӕдыл документтӕ 1988-ӕм азӕй 2000-ӕм азы августы онг. Фӕлӕ дзы ис, раздӕр рӕстӕгмӕ чи хауы, ахӕм цымыдисон ӕрмӕджытӕ дӕр. Зӕгъӕм, Рукъы Транскавказы автомагистрал саразыны истори дӕр. Транскамы арӕзты фӕдыл Мӕскуыйы рахӕсгӕ фӕндоныл Советон Гуырдзыстоны къухдариуӕгад сӕмбӕлд кардӕлвӕстӕй. Ацы хъуыддагыл бӕлвырдӕй дзурӕг сты, чиныгмӕ хаст цы ӕрмӕджытӕ ӕрцыд, уыдон. Книга Салимы, она не только сама по себе представляет большую ценность, но она еще и, конечно, Выступает как своего рода генератор. Генератор к нашему дальнейшему обсуждению, разговору, размышлению, коллективному, коллегиальному размышлению. Сабин относится к тем женщинам нашей республики, о которых я, когда говорю, то, знаете, вот всегда как-то хочется встать и действительно Котолиты Салима йӕхӕдӕг куыд фыссы, уымӕ гӕсгӕ чиныг рауадзын бирӕ бӕрцӕй баст у Хуссар Ирыстоны 1921 азты сӕрды цы цаутӕ ӕрцыд, уыдон фӕдыл чысыл ӕрмӕг йеддӕмӕ кӕй нӕ баззад, уыимӕ. Фӕлӕ цӕмӕй стӕм азты кӕрон 90-ӕм азты райдианы цы цаутӕ ӕрцыд, уыдон мидис ӕмбӕрстгонд уа, уый тыххӕй акӕсын хъӕуы фӕстӕмӕ, нӕ раздӕры историмӕ, уымӕн ӕмӕ ирон-гуырдзиаг ныхмӕлӕуды фӕдтӕ хъыгагӕн цӕуынц ӕнусты арфӕй. Спасибо, Салиме, за этот труд. Я тоже вот так все время слышала Салима Ханамеди. Благодаря таким энтузиастам, которые, несмотря ни на что, все равно свою работу делают во имя того, чтобы эти документы были. Презентацийы кӕрон президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан президенты номӕй Котолиты Салимӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ ахӕм куыст бакӕныны тыххӕй ӕмӕ йын балӕвар кодта зӕрдылдарӕн монетӕ. Такая своеобразная летопись, да, Южной Осетии и национально-освободительной борьбы с 1989 года и по 2008 год. Очень бы хотелось, конечно, чтобы здесь было больше молодежи, потому что вы, наши уважаемые старшие, конечно, это все помните сами. Салима Дмитриевна, хочу вручить вот такую монету, которая, мне кажется, тоже символична. Гӕззаты Еленӕ, Чехойты Альдинӕ, информацион рауагъдабон. Кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты адӕймагӕн йе нкъарӕнтӕ раргом кӕнынӕн баххуыс кӕнынмӕ. Уыдон сты психологтӕ. Ныртӕккӕ уый у иууыл ахсджиагдӕр професситӕй сӕ иу ӕмӕ нӕ фӕсивӕдӕй бирӕтӕн свӕййы сӕ фидӕны дӕсныйад. Абон нысан цӕуы психологы бонӕй ӕмӕ нӕ республикӕйы фидӕны психологтӕ скъола-интернаты сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон изӕр. Мадзалы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Психологийы факультеты фӕстаг курсты студенттӕ ӕрывналынц, се ххуыс тынгдӕр кӕй хъӕуы, уыцы сывӕллӕттимӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ сахуыр кӕнынмӕ. Ацы фӕдыздӕхӕн актуалон у Хуссар Ирыстоны дӕр. Абон психологы боны Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты психологийы факультет ахӕм сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодта бӕрӕгбон. Студенты двух наших курсов, третьего и четвертого, которые уже знакомы с психогенетикой, с такой наукой, как психогенетика, которая и работает вот с такими детишками, они сами изъявили желание поздравить детей коррекционных классов, как они радуются тому, что вот к ним пришли, им уделили внимание, с ними будут проводить такие коррекционные игры. Каждая такая игра зарождает в душе ребенка радость, что он нужен, что он любим, что он не изгой в обществе. В общем, наша задача по максимуму социализировать каждого ребенка. Фидӕны психологтӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд хиирхӕфсӕн программӕ. Се ххуыс кӕй хъӕудзӕн, уыцы чызджытӕм ӕмӕ лӕппутӕм сывзӕрын кодта хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг ӕмӕ махӕй фылдӕр ӕмӕ лӕмбынӕгдӕр хъусдард чи домы, уыдон хъӕлдзӕг ӕмӕ амондджын цӕсгӕмттимӕ райзӕрдӕйӕ ӕмӕ стыр цымыдисимӕ хайад истой хъӕзтыты ӕмӕ конкурсты. Ахӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнын психологийы факультеты студенттӕн ссис хорз ӕгъдау. Ацӕугӕ азы та уыдон бабӕрӕг кодтой пансионат «Забота» ӕмӕ йӕ цӕрджытӕн дӕр балӕвар кодтой цины ӕнкъарӕнтӕ. Мы решили посетить этих детей, так как они у нас считаются особенными, и решили уделить им больше внимания. Сегодня день психолога, как-никак. Мы хотим показать, в чем состоит суть нашей работы и как это все происходит. Хотим поздравить всех психологов с их профессиональным праздником, пожелать им успехов, достижения поставленных целей, профессионального развития и гармонии в душе, самое главное. Хъӕлдзӕгдзинад ӕмӕ хорз зӕрдӕйы равг ӕрмӕст скъола-интернаты коррекцион скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ нӕ райстой, фӕлӕ студенттӕ сӕхӕдӕг дӕр. Мадзалы кӕрон фидӕны психологтӕ коррекцион скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕн бакодтой лӕвӕрттӕ. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕтты хъӕлдзӕг кӕнын, сӕ домӕнтӕ сын хынцын ӕмӕ сӕ ӕмбарын у сӕ профессионалон архайды сӕйрагдӕр хӕс. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъдабон. Нӕ гимнасткӕты радон ӕнтыст Налцыччы уагъдцӕуӕг турниры эстетикон гимнастикӕйӕ нӕ спортсменкӕтӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ бацахстой призон бынӕттӕ. Ӕвзонг гимнасткӕтӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Аленӕ. Горӕт Налцыччы эстетикон гимнастикӕйӕ уагъд ӕрцыд ӕхсӕнрегионалон турнир «Звезды Кавказа». Ерыстӕм хуынд ӕрцыдысты спортивон галуан «Олимп»-ы эстетикон гимнастикӕйӕ дыууӕ командӕйӕ «Амазонкӕтӕ» ӕмӕ «Жемчужина». Нӕ командӕтӕ сӕхи равдыстой хорз, уыдон 200 командӕйы хсӕн бацахстой дыккаг бынӕттӕ. Из Южной Осетии поехали две команды. Дети возрастной категории 6-8 лет «Жемчужина» и 8-10 лет «Амазонки». Для команды 6-8 лет это было их дебютное выступление. Дети, которые в возрасте 6-8 лет, они уже занимаются третий год, а другие уже четвертый год. Эстетикон гимнастикӕйы сусӕгдзинӕдтӕ спортсментӕн амонынц сӕ тренертӕ Джиоты Медея ӕмӕ Зассеты Элинӕ. Уӕлдай ӕхсызгон сын уыд, ӕмӕ ахӕм масштабон ерысты фыццаг хатт 6 азӕй 8 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ кӕй райстой хайад. Сценӕйыл сӕхи равдыстой хорз, уый ппӕт адӕмы раз тыхсгӕ дӕр нӕ фӕкодтой. Ӕгӕрыстӕмӕй ма сывӕллӕттӕн иу рӕстӕджы баиу кодтой ӕндӕр музыкӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕ хӕс сыххӕст кодтой. Дыууӕтӕ дӕр ӕмхуызон дзӕбӕх равдыстой сӕхи гыццылтӕн, уыдысты сӕ фыццаг соревнованитӕ куыд командӕн, вообще фыццаг хатт рахызтысты ковёрмӕ, сӕхи фыццаг хатт равдыстой, нӕ мах тарстыстӕм, фӕтарстысты, фӕтыхстысты, фӕлӕ тынг дзӕбӕх сӕхи равдыстой. Дарддӕр нӕ фӕхуыдтой Моздокмӕ, уый уже ног аз уыдзӕнис, уыдзӕнисчы первенство Республики Северной Осетии. Эскафо та уыдзӕнис апрелы, уырдӕм дӕр хуындыстӕм, фӕлӕ махӕн нӕ сӕртӕн ма гӕргыццыл сты мӕ турниры райсджысты хайад Эскафо мӕнӕн нӕ хауынц, уырдӕм 10 аздзыдӕй фӕстӕмӕ хауынц, уырдӕм дӕр нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Эстетикон гимнастикӕмӕ чи цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕ банысан кодтой, ахӕм мадзӕлтты арӕх кӕй фӕисынц хайад ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхынц хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Недавно уыдыстӕм соревнованиты, мӕ уый размӕ дӕр уыдыстӕм соревнованиты, мӕ ссыдыстӕм победӕимӕ. Второе место бацахстам. Уыдыстӕм недавно Нальчикы, мӕ уый размӕ та уыдыстӕм Моздокы. Ӕз гимнастикӕмӕ цӕуын 6 мӕ ӕрдӕг аз. Ӕз ма дарддӕр дӕр расайдзӕн соревнованитӕм, куы нӕ фӕхоной. Нӕ тренеры дӕр тынг уарзӕм, тынг нӕ алцыдӕр джах ахуыр кӕны. Мӕнӕн тынг джах танецтӕ алкуыдӕр вӕры. Мне очень понравилось на соревнованиях. Я рада поехать еще. Очень хорошие тренера. Я очень рада, что нас тренера так сильно подготовили. На гимнастику я уже хожу 3 года. Сывӕллӕттӕ ерыстӕм бацӕттӕ кодтой дыууӕ музыкалон номеры «Чунгачанка» ӕмӕ «Замечательный сосед». Оттаты Алена, Бететы Алим, Ӕрсойты Зарима, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 30 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 2 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.